Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta i atrobe kompartiendo un espasio sumamente interesante huntu ku boso. Dikon? Pasobra ultimamente nos a ripará ku tin diferente kampaña di konsientisashon tumando lugá i en bèrdat ta algu nesesario, spesialmente ora ta trata di salú. Ami ta sinti ku tin hopi, pero hopi hende ku mi ta mira tur atardi ta kana na diferente área di nos siudat i esei ta algu sumamente plausibel, pa mi usa un palabra na spañó. E ta e ta hasi mi kontentu pasobra ke men ku nos ta birando kada bia mas i mas konsiente riba salú. Tin hopi hende trahando riba nan alimentashon, tin hende trahando riba nan movishon, tin diferente tipo di di programa pa baha di peso. Independientemente ku semper tur kos ku ta na benefisio di nos salú nos ta apoyá, pero semper nos ta bisa bai seka bo dòkter di kas pasobra bo mester hasiel e bou di supervishon. Poko dia pasá papiando tambe di salú nos a bisa ku Nos a tende di hende ku a ta bai a bai hasi dieet riba nan mes i a bai resulta den hospital paso e ta perde e balansa paso no ta asunto di keda sin kome of ke ta asunto di balansa bo alimentashon. Awo, biniendo bek riba e parti sosial nos tin agrupashonnan den nos komunidat ku a tuma hopi na serio e responsabilidat sosial di kada un di nos komo siudadano. Próximamente, of dependiendo ki dia bosan ta mira e programa aki, mi a lesa ku tin un grupo di motociclistanan ku ta bai duna un kontribushon na Fundashon Alzheimer, si mi no ta herá. Tin otro grupo ku ta bai duna un apoyo na otro un institushon. I resientemente bosan ta kòrda ku nos tabata presente i nos a promové e Distinguished Gentleman's Ride. E ta un kareda, un paseo, e no un kareda, pero un paseo riba motorcycle kaminda personanan di nos komunidat ku ta amante di e hobby di motorcycle òf ku ta usa motorcycle komo transporte ta bisti elegantemente, pero e ta sosodé na mas ku shen pais rònt mundu e mesun dia. Anto e dia ei ku ta dia diesocho ta kore riba motorcycle i ku esei nan ta hasi diferente parada, nan ta organisá un programa, kada kada grupo den kada pais ta òf den kada siudat ta hink'é den otro na nan style, pero echo ta ku e mester sirbi komo un programa di motivashon, di konsientisashon pa prevenshon di kanser di prostat. E palabra prevenshon un bes aki nos a bai papia riba dje. A resulta ku nos amigunan di e komité ku ta organisá, e komishon ku ta organisá e Distinguished Gentleman's Ride aki na Kòrsou, enkabesá pa nos amigo Frits Terborg i su grupo, nos amigo Albert Comenencia, tin, enfin, tin un grupo basta grandi, a disidí ku pa kada dia diesocho nan ta bai programá un aktividat pa mantené e sentido di konsientisashon. I un di nan nos ta kompletamente habrí den nos sekshon Ban Papia di Salú pa duna tambe un kontribushon. I danki na Lab de Med ku tambe ta un organisashon ku no solamente ta un di nos sponsornan di hopi tempu pero ku ta apoyá diferente programa di edukashon di konsientisashon. Komo parti di e aktividat di e ride resiente e klimaks di e evento tabata un charla ku un persona ku ademas di su konosementu sientífiko komo dòkter ta un persona ku semper ta habrí pa koperá den diferente tareanan sosial, ta dòkter Yves Scope. Dòkter Scope, Payo Scope komo nos tur konosé den komunidat, a duna tambe su apoyo na e proyekto aki i e tabata e persona ku a duna un charla ku bosan a mira un parti riba televishon dia ku nos a pasa e reportahe di e programa, pero awe nos tin Dòkter Scope pa nos papia un tiki mas den detaye riba e programa aki kual ta sumamente importante pasobra mi ta kere ku e clubnan aki ku ta mal mirá na diferente lugar laga nos papiele habrí kon e ta pasobra tin hopi hende ta asina nan ta mira e hende ku su vest su jacket di kueru nan ta nan ta mira nan straño. Na Kòrsou nos tin un bendishon di tin tantu motosiklista ku ta hasi tareanan sosial pa yuda komunidat, na diferensia di otro lugánan ku ta kibra, pleita, bringa, etc. Dòkter, felis anochi. Nos a ekstendé un tiki e introdukshon pasobra mi kier a splika debidamente duna Cesar loke ta di Cesar, tantu na e grupo di e organisador di e ride aki komo na Dòkter Scope tambe. Ku m'a mira bo semper den diferente okashon. Poko dia pasá nos a topa na seda tambe durante un charla. I esei ta ta rekerí di tempu, energia, paso kon ku e bin dòkter ta sigui traha tur dia den su aktividatnan normal. Felis anochi i danki pa saka tempu pa kompartí ku No, nos. masha danki. Pa mi un bia mas un plaser di ta serka bo, Gruber. Bo mesa pa mi semper ta un plaser komo sirbidó di tei pa duna informashon kaminda mi tin konosementu. i kompartiele ku e televidentenan i tambe mi tabata honrá di tabata e keynote speaker durante di e gentleman's e distinguished gentleman's ride kaminda ku nan a pidi mi pa papia pa konsientisá over di e problema di prostat i mi a bin ku algu inovativo anto mi a asta bisa danki Dios nan no tabata riba nan motorcycle paso Ora mi a bin ku e asuntu inovativo ei, si nan ta riba nan motorcycle nan lo dal abou. Nan lo dal abou paso mi a bin ku algu mester a kibra un tabú fuertemente den e sentido ei. Ke meni mi ta e kinan pa nos por bolbe kompartí lokual ta e tema djawe. Ya. Dòkter, mi ta masha kontentu ku nos ta ei i kombersando ku mi kasá ku ta mi produktora den e programa aki. Ta bisa, pero di ki boso ta bai papia? Pasobra e ta un tema ku a wordu papiá kaba. Anto nos no ta bai papia di loke bosonan tur sa. Ku mester hasi tèst, ku mester hasi chekeo, tur eseinan bosonan a tende mil i un bia. Kisa loke nos ke ta profundisá riba responsabilidat ku kada un di nos tin ku nos mes, ku nos famia i ku nos sosiedat. Pasobra hopi hende a bai laga su yunan atras, a laga su famia atras pa kabesura, pasobra pa motibo di tabú, pa motibo di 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 Dios sa kiko, nan no ta kontrolá prostat. Ami no ta bai hasi un historia largo, pasobra sa dòkter ta esun ku ta bai papia awe, pero ami tin historianan masha tristu, real, ku m'a ku m'a mak mei di hende ku a bin bisa mi, herman, mi tin seis luna mas kuando. Si ta hopi ta seis luna mi ta bai dura. E ta bai un ko, e ta un ko masha tri i asina el a bai. Anto dòkter e e e realidat na Kòrsou abo ta un hende di pueblo, abo ta un hende ku ta tin kontakto ku ku semper for di tempu ku mi konosé dòkter Schoop den politika den tur ko ta ta den e base di pueblo. Anto bo konosé nos pensamentu, nos kultura ku ta un tiki machista i ku hopi hende ainda ta hasi wega ku e kos aki i nan ta demostrá den wega ku nan ku nan no ke tende nada di di e chekeo di prostat. Kiko bo por bisa nos e parti? Bon, hopi bia ora ku yega na un tema asina, manera bo ta bisa ku tin tabú riba dje, miedu ta un aspekto skondí. Miedu ta un aspekto skondí. Tin hende ta preferá di no bai kontrolá pa e no tende un mal notisia. Anto ora ku no por skapa mas ke bai ku e tende mal notisia, ya mal notisia bira super mal notisia. Bo a komprendé? Ke men di nos mester kuminsá realisá ku e kos di mas balioso, mi ta ripití, e kos di mas balioso ku nos tin den e bida aki ta nos kurpa. E no ta nos rikesa den sèn, e no ta nos outo, e no ta nos trabou, e no ta nos kas, e no ta nada. E ta nos kurpa. I nos tin ku realisá ku e kurpa aki mester wòrdu kuidá de lo mehor. So esei ta un mandato ku Dios a duna nos. Kuida e kurpa aki, boso e ta e tèmpel di mi, e ta kaminda e Spiritu Santu por biba den dje, etsetera. Ke meni e tèmpel aki nos mester kuid'é. I te asta tin un vershon den Beibel ta bisa ku si bo no kuid'é, bo destruyé, ami lo destruí abo. Asina fuerte, asina fuerte ta para. Ke meni realisá ku e kurpa aki nos mester atkerí informashon, mester atkerí konosementu pa nos sa kon pa kuid'é de lo mehor, right? I mi ta hopi kontentu di tende ku awor aki tin un konsientisashon ta lantando, mi ta kere fi covid, ora nos tabata hopi será, hende mester ta tin nesidat pa sali, nan ta inventá loke sea pa sali. Anto a konsientisá mas riba movementu, riba wak mas mihó ki bo ta kome, etsetera. Anto bo ta mira movementunan awor aki. Ami ke tu bai, despues di un temporada mi tin molèstia di rudia, mi a bolbe kuminsá kana, mi ta kana dos, tres bia pa siman, mi ta sera mi 25 pa 30 kilometer pa siman. Mi a mira bo bèrdat un dia banda di Oranjestraat. Eksaktamente. So mi ta gusta kana den bario. Ami no tene ku ta kana sirkuí, bo ta mira mi ta kana na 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 bisa SDK, bo ta mira mi fácil ta kana na koredor, no, mi ta kana den bario. Mi ta gusta por ehèmpel mi kana bisa, ah akinan Gruber ta biba, akinan ta su ofisina, bo sa konosé, ey akinan Maria Liberia Peters a nase, òf akinan el a biba na mucha, asina eseinan pa mi ta interesante pa sa, pasobra kanando bo ta konosé historia di e barionan tambe. Entonces esei ta loke mi ta hasi ku algun amigu. Anto, Doctor, laga mi interrumpí bo pa aprovecha di e oportunidad, pasobra ki ta pasa hopi hende, y mi tin cu bisa cu te hasta ami mes, ora cu mi ta sali fu trabao tin biaha cansa, bo sa pa mi yega cas bolbe sali bay cana e ta un tiki, pasobra mi ta sintié tin biaha y mi ta bis'é abiertamente, kisa contrali na e mensahe cu mi ke trece, pero mi tin cu papia honestamente cu tin biaha, no ta tur ora, pasobra mi sa cana. Pero mi ta yega mi ta bisa bo sa mi ta sinti e manera un castigo. Sí. No? Pero tendiendo dokter papia un koko nunca mi no a pensa paso ami ta bien ami ta asun ku ta bai banda di Yantil bai kana pa riba pero paso ta areanan ku bo ta topa hende ta kana ku kiko awe nochi awe dia di anochi ta dificil pa bo kana paso son wet pero e asunto di kana den bario bo ta e ta e ta kai manera mas e ta manera un paseo. Exactamente. I nos no ta kana ku speed, nos ta kana ègt kana kòmbersá. Pero e ta yuda, psikológikamente e ta duna bo mas. Psikológikamente e ta perfekto pa bo. Wak, tin tin sientífikamente detektá ku e movimentunan natural ta esnan ku mas ta alargá añanan na bo bida. I kalidat na bo bida. No ta e deportenan intensivo. No ta e E mihó gym. Gym, no, no. Esnan bo tin ku hasi nan ora bo tin un medaya pa gana, ora bo tin un salaris pa haña p'e, ora bo tin un prestamentu ku bo tin un rekompensa p'e. Pero si bo no tin niun dje kosnan i bo no ta hasiende na un manera profeshonal òf semi-profeshonal, rekreativamente bo tin ku hasi movimentunan natural pasobra esei a demostrá di ta mantené bo kalidat di bida muchu mas mihó. Bo komprendé? Ke men di. Mi ta hopi contento cu e movimento ta sucediendo na Corsou, pero ainda falta hopi mas. Ainda falta hopi mas. Mi nos tin cu sigui concientisa, concientisa pa nos por cuida e curpa aki de lo mehor. Sí, sí. E ta un compromiso cu nos mes, no? Pasobra loke mi ta bisa, kisa mi a usa e palabra castigo, no, no, no ta castigo e palabra cu kisa mi mester a usa, ta manera un, un, un huiswerk, un tarea cu mi ta yega cas, Un peso, un peso. Sí. No, pero bo tin cu haci manera ami no, Gruber. Sinku ora i meinta mi ta kana. Of mainta, mi tambe, depende, tin bia con e con. 5 ora i meinta mi no ta kansa pasobra mi a drumi, mi a sosegá, mi a haña kobertura djanochi, mi a relax, mi soña nada straño, mi a lanta mainta mi a kana. En bèrdat mi tambe, si a tardi mi tin ku bai warda pa mi kana despues di trabou, lubidá, e no ta bai sosodé. Pasobra e kurpa ta hopi kibrá, hopi kansá. Mainta trempan, 5 or pa 7 or, nos ta kana, ta dje nan bai trabou ku fet fet. Great, Bonito, bonito, great, sí. great. Join nos, bo join nos. Esei sí ta. Tin busca algun dia. Nos ta bay así. Tin busca algun dia. Esei sí ta Amen, berdad. sí. Ora, ora bo ta cana, e dia ta rindi mas. Exactamente. Energeticamente bo ta sinti mas miho. Sigur, sigur. Anto mi ta sòru pasobra ca, si acaso mi no ta cana, pasobra mi no ke sali, mi tin mi bicycle na cas, anto mi ta sòru pa dal mei ora riba e bicycle, a lo menos mi ta, mi ta compensa un tiki e Exactamente. falta di, di e, e movicion riba Sí, calle. Pero mi ta haci exactamente. esei. Exactamente. Awo, doctor, e parti di concientisacion cu cu parti di loke nos ke trece ta loke ta tumando lugar awor aki, un programa di un ora pa nos papia riba concientisacion. Awo hopi biaha hende ta cambia, ay trobe, ay scoop atrobe, ay gruber atrobe, ay no. Pero nos tin cu keda cu e mensahe, keda cu e mensahe cu bo tin cu controla. Nos a bai hasi e promé programa aki, mi sa di kuantu, dòkter, di kuantu mas nos a bai hasi, pero nos a bai in, komo kera ku e programa ta mará na e kontrol di prostata, e programa di di e organisashon aki, nos nos ke papia un tiki di di e loke bo a kombersá, dòkter, dia di di e e charla ei na na ki yama e lugá? Keizershof. Keizershof. Ku e tabata un charla masha great pasobra Dòkter a kibra e tabú di papia abiertamente i e tabata sona. pret, e ta sona simpátiko, pasobra ta un manera di transmití un mensahe ku tin tur seriedat na mu di mundu i ku hende no ke tende. Pasobra hende ta ninga redondamente, nan no ke papia dje kos. Ya. No, mi tabata hopi konsiente ta kua ta bai ta mi públiko. Mi públiko ta bai ta e gainan macho riba nan motorcycle, gainan ku bo mester sa tòf etsetera. Ke mende mi di no. Pa mi hala nan atenshon mi mester bin ku algu inovativo, mi mester bin ku algu ku ta catch nan atenshon pa nan por keda di focus. Bo komo ne? Ta esei ta e loke bo tin ku hasi semper ora bo ta tene un charla pa un grupo. Pero en todo kaso, manera nos sa e e moveshon aki di e Distinguished Gentleman's Ride ta algu a kuminsá for na Australia, bastante aña pasá. Anto kaminda a bini pa konsientisá E hende hòmbernan ku hopi bia ta skonde tokante di nan malesanan, ta skonde di nan tokante di nan salú. Pasobra si bo yega mi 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 spreekkamer, bo ta haña yen hende muhé, pero mas tiki hende hòmber. Ya, anto ora tin bia e hòmber mester haña un push dje kasá pa e mes disidí di bini. I foral si ta trata kosnan íntimo, si e tin problema ku erekshon, por ehèmpel, uf! Difísilmente. E mester tin ègt un konfiansa grandi ku bo, anto danki Dios e kaminnan tine. Ku nan por bin bisa bo, Hepa, mi tin problema ku mi paramentu, mi tin problema ku kiko, mi tin problema ku kiko. Si no, en bèrdat e kasá ta bin bisa bo, Hey, mi a bin ku e kasá awe, pasobra en ke papia, ami ta papia, mi a bin ku polis awe, polis ta papia pa bo awe. Bo komprende? Ki meni asina bo ta haña ku nos hende hòmber ta gusta skonde nos kosnan, pasobra nos no por pone nos mes vulnerabel. Ya? Siendo ku netamente esei ta e liberashon ku nos mester. Pa motibu ku na momento ku bo tin un malesa anto bo skondiel e ta pió so e por bira. Anto ora bo habri riba dje, bo kòmbersá i buska ayudo p'e, e ora bo ta limitá e dañonan on the long run i bo ta mantené un miyon kalidat di bida. Wanneer bo bisa, bo ta tin un ehèmpel di un persona ku diripente ta bisa bo, Nan a pronostiká ku mi tin seis luna so. Anke mi ta bisa un dòkter no a pronostiká nunka, pasobra ta Dios ta pronostiká. Pero en todo kaso, E por bisa bo si di experiencia mi a mira un caso semehante enton el a dura tanto tempo. Asina ki meni bo tin cu ta cauteloso riba e pida ey tambe. Pero en todo caso bo por ta trempan. Y ta pesey awe lo mi ke focus riba e prevencion, e prevencion di cancer di prostaat y ora bo tin e cancer di prostaat y bo tin tambe e prostaat cu ta hincha pero no ta canceroso. Correcto. Right? Loke nos yama e BPH. Con e nomber completo ta? E nomber, a mi, a mi bisa na papiamento, ma traha na papiamento. Benigno prostaat hincha. Ok, right? Ok. Na ingles ta benign prostate hypertrophy. Exacto. Benigno prostaat hincha. E mende ta benigno significa que no tin cancer. Anto e cancer ta e prostaat cancer. Mende ami ke focus tin riba e prevencion pa nos sa kiko ta e medidanan ku nos mes por hasi pa prevení ku nos ta haña problema ku nos prostat. Pasobra e prostat ta un órgano chikitu, ora bo tin 20 aña e ta grandura di un un walnoot, no mas grandi ke esei. Entonces segun ku bo ta krese e tambe ta krese ku bo, ora bo pasa 40 aña e ta kuminsá krese un tiki mas rápido. Ta p'esei bo mester ta konsiente, bo no ta mir'é, bo no por yega na dje, bo no por ful'é. Bo no por sinti nada, bo no ta sinti nada. Nada. Bo komprende ke bo mester ta konsiente ke t'ei. I ku ta nos hende hòmber so tin'é, i ta nos tin ku kuid'é. So e kasá no yuda kuid'é pa nos. E tin un, paso ama pasa den dje, de kresementu di prostat. Primeramente nan ta, nan a trat'é ku remedi, pero a yega un momento ku dòkter di ku mi, ami por keda manda bo remedi, remedi, e ta baha, e ta hincha, e ta, pero ta bai yega un momento ku e no ta baha mas. Awo e di ku mi e problema ta, No awor aki, e problema ta ku bo yega ochenta aña, bo no ta oper'é awor aki, despues un operashon na un edat haltu ta hopi mas kompliká, hopi mas problema. Mihó e ta un e ta un operashon ku no ta laga ningun konsekuensia atras i e ta garantisá bo a lo ménos ku bo no ta bai tin e molèster ora ku bo yega grandi ku bo tin ku operá pasobra bo por haña un será di urina por ehèmpel, un kantidat di kos. Sí. Hopi molester. Ki, ki, splika nos un tiki de, de, de boki pueblo esi. Ba, ba un rato riba e anatomia. Aha. Ya, e anatomia ta ku e prostat ta un organo net bou di bo urineblaas. Ok. Dus bo tin bo blaas, anto net na su salida, rond di dje bo tin e prostat. E uniko E ta funshon. manera un renchi rond di dje? E ta manera un renchi rond di dje, korekto, si. E ta Ok. manera un renchi rond di dje. E prostat su úniko funshon ta pa produsí un sorto di lubrikante pa e yuda e sperma kana bai hasi su trabou ke tin ku hasi. Ya, sea ta pa e ejakulashon, sea ta pa e e e e prokreashon. Anto, banda di dje tin un par di otro organonan, otro par di klier mas, vesikulanan, ku ta yuda tambe produsí mas tantu vògt pa yuda e sperma. E e prostata ta un porshon chikitu, pero e ta situá na un sitio delikado. Delikado bou dje blas, delikado nèt dilanti dje tripa, delikado over di e kanal di urina. Ke meni, si e bai hasi difísil, e ta hañ'é den difikultat, e por sera e blas, e por primi e kanal di urina, e por primi e tripa tambe patras. Right? Osea tin tur eseinan den su bisendario. Anto esei ta po, e por, anto ora e sera e kanal di urina, outomátikamente el a sera e kanal di sperma tambe ku ta bin for di e testikulonan a bin ariba. Ke meni, e ta un órgano ku bo tin ku tene kuenta kuné pasobra si no e ta dal sera, anto bo tin problema grandi, right? Anto di mesora bo mester kuminsá puntra bo mes ki ora ami tin riesgo pa mi haña problema ku prostat. Manera ku bo bisa kaba, edat ta un faktor. Fe ora bo pasa sinkuenta aña, bo chèns pa haña problema ku prostat a subi. Osea edat ta e ta sigui krese huntu ku bo, ya. E no mag di krese mas rápido ku bo, pasobra esei ta kuminsá primi sera tur kos. Anto esei bo no por mira, bo no por sintiele tampoko. Entonces ta p'esei e kòntròl ta importante. Pero bo tin tambe un parti kaminda ku bo tin e parti genétiko den bo kaba ku ta predestiná bo pa haña problema ku prostat. Esei abo no por hasi nada kuné. Bo no por hasi nada ku un genétika ku bo a nase kuné, bo a èrfe di bo di bo hendenan, anto bo tin'é. Anto bo tin. Dispensa dòkter, esei ta e parti di hinchamentu benigno tambe, no nesesariamente kanser? No nesesariamente kanser so, no. Benigno tambe. Tur problema di prostat, aparte di e prostatitis ku ta infekshon, por bini a base di un genétika ku ta krese muchu mas lihé, e ta multipliká mas lihé. Anto esei bo tin ku kalkul'é, pasobra bo no por bai kasi tèst serka tur hende pa wak nan genétika, bo tin ku kalkul'é si bo tata òf un ruman di bo ta tin problema ku prostat. Si bo tata òf ruman hòmber di bo tin problema ku prostat, e chèns pa abo tin problema ku prostat a subi ku dos pa tres bia kompará ku un hende ku no tin un tata ni un ruman kuné. Ya. Si resultá ku nan a hel e promé ku nan ku nan hasi sesenta aña, esei ta subi bo chèns atrobe un tiki mas haltu, tres pa kuater bia. Right? Ke meni bo tin ku tene kuenta ora tin un historia familiar. Awor ta bin un pida ku hopi hende no ta no ta na altura di dje. Si e mama a haña un kanser, por ehèmpel di pechu, ku tambe ta basá riba genétika, e ta duna bo tambe un chèns di haña kanser na prostat. Pasobra e genétika no ta traha pa órgano, e ta traha tur kaminda ku tin mitosis, ku tin kambionan di sélula ku por sosodé riba un velosidat ku por kousa e kambio pa bira kanser si e genétika ta presente. Ke meni konosé e historia di bo famia, di bo tata, di bo mama, di bo rumannan ta sumamente importante. No bo tio, no bo abuelo, no, esnan no. Esun di bo abuelo ta konta pa bo tata. Si bo tata no a yele den su kurso di bida, e no ta konta pa bo. Pero si bo tata a yele, si e ta konta pa bo. Oh, e ta importante, doctor. Importantísimo, Paso, sí. hopi hende ta bisa, no, pero hende di un siguiente generacion ta añe. E ta, No, nos ta bisa iniquidad ta bai kuater generashon, Sí, sí, sí. pero ora aki e genética ta basá riba un generashon. Un generashon. Si bo tata òf bo ruman tene, right? Bo mesun generashon, bo ruman òf bo tata e generashon promé ku bo. Ya, ok. No bo abuelo, no bo tio, etcetera. Ok, Ki meni ok. esei ta importante pa bo sa. Ya. Buska e historia ei pasobra e ora esei ta duna e dòkter e informashon nesesario pa e sa ki ora e ta kuminsá screen bo. So bo por laga e tin keho, pero e mester screen bo pasobra bo tin un high risk. Korekto, Ok, bo tin un korekto, high risk. Otro riesgo ta, mi a bisa edat, e genétika, otro riesgo ta si bo ta desendiente afro karibeño, right? Si bo ta desendiente afro karibeño, bo chèns pa haña problema ku prostata ta mas haltu di un persona ku no ta afro karibeño. Anke tin sierto paisnan na mundu ku tin un prevalensia haltu di problemanan ku prostat. Por ehèmpel na Australia mes, ta p'esei el a kuminsá enanan ku e Distinguished Gentleman's Right, nan tin un nan tin un sifra por ta di 25 bia mas haltu ku otro parti di mundu di e prevalensia di problema ku prostat. Ya, na West Europa tambe tin e problema ei, right? Ke men di bo tin ku tene kuenta ku esei tambe, si bo ta afro-karibeño. Bo mester kontrolá bo prostat mas, bo mester ta mas na tinu pa bo prostat ku di otro hende. Tin un esplikashon pa esei? Bon, semper tin un diferensha den etnisidat di bo, di bo, nan ta bisa bo genétika tin un ròl. Bo komprendé? Ai por laga un genétika ku bo por midi, pero ta hopi skondí, anto e e t'ei. E t'ei. Dus bo tin tene kuenta ku esei tambe. Anto, di otro un banda, bo mester sa e ora ei ki momento bo ta kuminsá tèst, kuminsá screen, ki momento bo ta kuminsá hasi tal tèst òf tal tèst òf tal tèst. Kua ta e tèstnan ku bo tin tene atenshon p'e? Via di sanger nos por chèk bo PSA, kual ta pará pa Prostate Specific Antigen, ya, un antigeno ku spesífikamente ta wòrdu produsí dor di bo prostat so. Pero bo mir'é den bo sangre di bo prostat el a bin. E bo bin di un otro kaminda. E no ta bin di bo higra, e no ta bin di bo nira, e no ta bin di bo serebro, e ta bin di bo kurason. No, di bo prostat e ta bin. E ora nos por us'el pa nos midi kon e prostat su mitosis ta, kon e ta kresiendo, kon e ta kresiendo. Mas haltu e sifra, mas lia e ta krese. Right? Normal, si bo tin un sifra bou di kuater nanogram pa mililiter, bo por ta trankil. Bo por ta trankil. Asina bo bula e kuater, bo tin kuminsá haña red flags. Ya, mi sifra ta mas altu ku kuater, kiko, tin un kos ta pasando. Sea mi tin un prostatitis, infekshon, sea mi tin un prostat benigno hinchá, òf mi ta komienso di kanser. Bo mester tin atenshon pa konosementu di e sifra tambe. Si ta binti aña bo tin, nos no ta tèst bo, pasobra e chèns pa bo tin un problema na binti aña ta hopi chikitu, Asta si bo tine geneticamente den bo famia. Nos tin wak na ki edad nan a cuminsa hele. Anto pa yena 20 aña ta hopi dificil. Mi ta bisa ta e ta imposibel pero ta hopi dificil. Ke men di e PSA ta un test ku bo por cuminsa haci screen ami un medico ku ta practica anti aging ta bisa mi ta purba semper mi ta mas yong na aparencia posibel. Ke men di E anti-aging mi ta praktiká ta pone ku mi ke deskubrí kosnan trempan serka mi pashèntnan tambe. Dus ami ta kuminsá skri mi pashèntnan na kuarenta aña. Ora mi mira na kuarenta aña su su tèst a sali bòi kuater. E no tin un historia familiar ku ta duna el riesgo haltu, mi ta bisa el nos ta chèk e bèk aki un tres pa sinku aña. Right? Pasobra no tin problema pasobra den e fase ei. Pero. Si mi mester hel e haltu, anto risibo testmento di frekuensia ta bira mas tantu. I por ta mi tin un find out kaba si tin un problema den momento e kaba, por ta dor di hasi un echo, por ta dor di hasi e rectal touché pa mi fula. Anto einanan ta e tabú. Right? Einanan tin e problema ku ta pensa, ai no, fe ora e dòkter bai ku su dedo na ku hanskun bisti den parti mi tripa, el a tochi mi parti patras, ku mi no ke pa yu hende tochi, na mi hombresa ta wòrdu kibrá. El a kibra mi señorita, ta yen kosnan ta bisa. Sí, sí, Ya? sí, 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 sí. Ya? Anto mi ta bisa, ok, si bo ta pensa asina, anto e keda sin hasié, anto e kare konsekuensianan. Claro, Bo komprende? claro, Kare claro, konsekuensianan. claro, claro. Pasobra den paisnan desaroyá, tur hende ta bai hasié sin niun problema. Sí, sí, Ya? sí, Sin sí, niun sí, sí. hombresa, sin nada. No, de lo kontrario, nan ke pa mas trempan posibel e dòkter hasié pa e por deskubrí. Pasobra ora mi hasi un echo mi ta mira e struktura di e prostat. Mi no ta mira su konsistensia. Mi no ta mira ke ta duru òf ke ta moli òf ke tin. Mi por mira si un tiki na rand ke tin bòbeltjes, pero di paden no. Sino ora mi fula mi ta haña mas informashon. Mi ta mi ta fula su grandura pasobra mi ta wak te unda mi dede ta yega. Mi ta fula si e ta suave, si e ta moli, si e ta duru, si e tin bolònbònchi aki i aya, etsetera. Si e ta doloroso. Oke, tur e informashonnan ei tambe ta importante pa bo sana. Ya? Ya, ya, ya. Otro kos ta ku na momento ku bo haña e sifra mas haltu ku kuater, semper ta bon pa bo por, pasobra e e promé sifra ku bo tin, bo ta yama el un baseline, bo punto di salida. Pa mi wak den tempu kon esei a bai. Korekto. Hopi bia bo por haña ku lo a bisa pa bo edat di 70 aña, bo por tin un sifra di seis. E ta normal. Pero di unda el a sali? El a sali di dos bai seis den un aña, òf el a sali di sinku bai seis, òf el a sali di kuater bai seis? I mean, e velosidat ku kua e ta subi tambe ta duna mi un indikashon si tin un kos ta bai muchu rápido. Korekto. Right? Anto esei tambe ta pone un red flag serka ami komo médiko. No, ban mesora un urólogo, pa e urólogo hasi un investigashon via di su via di e endoscopio ke ta usa pa wak parti paden. Te kue un pida, manda laboratorio, etcetera, etcetera. Hopi importante e parti di prevenshon. Otro parti di prevenshon ta ku abo tin ku stimulá. pa e, laat ons bisa, e e lubricante ku bo prostata produsí no ta keda pegá den bo kanalnan. Si ta keda pegá den bo kanalnan e tambe por kousa problema. E ta verstòp e kanalnan, e kanal ei por bai verstòp otro kanal, e por stimul'é pa e krese mas lié i e por forma pieda. Si e tin sierto sustansia den dje, e ta forma pieda ku ta sera e kanal. Anto bo ta haña bo ku problema muchu mas grave. So kos ta verstòp, verstòp, hinch'é, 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 primi riba bo blas, primi riba e kanal di orina, primi por ta hasta riba bo tripa. Ki meni importante ta pa bo sòru pa e lubrikante ei sali regular, so ta wòrdu produsí espontaneamente, pa e sali regular i no keda pegá. Kon nos ta hasi esei? Naturalmente ku un ejakulashon, ora bo bini, bo ta haña e ta sali, right? Anto esaki ta un kos mi ta kere ku hopi jòmbernan machista ta bai gusta. Sí. Mi tin ku menshon'é. Anto el a wòrdu investigá na Harvard University, kaminda a investigá un grupo bastante representativo di hende hòmber i a bai wak kuantu bia nan ta hasi un ejakulashon den luna, anto den tempu kuantu nan di nan ta haña problema ku e prostat. A sali afó ku si bo ta hasi mínimo 21 ejakulashon pa luna, e ta protehá bo pa bo haña problema ku prostat. I meni e limpiesa di e lubrikante ei ta di sumo importante i bal riba esei mi ke bin aki ratu bèk riba un otro aspekto kon pa limpia e prostat. Importantísimo, importantísimo. Net bon pa nos haña un espasio pa nos bai pa un anunsio i ora ku nos bini bèk nos ta bai pa e parti importante ei pasobra un dje kosnan ku for di momento ku nos a kuminsá e programa Ma para ketu riba e palabra prevencion, pasobra tin cosnan cu realmente nos ta bisa prevencion, pero ami ta gusta usa e palabra concientisacion, pasobra no ta tur ora e palabra prevencion ta posibel. Tin cierto cosnan cu mas cu bo ta haci kico cu ta, manera Doctor Schoop a bisa, si ta un cos hereditario, bo por haci tur, pero bo ta bo bo ta den e den e zona di risico, pasobra bo ta bo ta aña di famia, E aspecto hereditario ta cosnan cu no por control'é, no por prevení, pero e concientisacion riba e hecho cu bo tin e riesgo ta pone cu un control periodico por conduci na un early detection, manera nan ta bisa un deteccion trempan, caminda ainda tin tempo pa traha riba e malesa. Y esey ta hustamente loke nos ta pretende con e conversacion interesante cu nos ta hibando cu nos invitado, Dòkter Yves Schoop. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi, ta luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bo por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidente, nos ta papiando riba salú. I riba salú tin un kos mas importante ku ta bo tèst di laboratorio. Ora ku bo ta kuminsá un tratamentu, ora ku dòkter ta hasi un eksplorashon di bo estado di salú, e tèst di laboratorio mester ta algu konfiabel, algu ku ta ser trahá ku ekiponan di ultimo teknologia i ku personal sumamente kualifiká. Ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisio di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, avalá pa mas ku 45 aña di eksperiencia i ku rekonosimentunan i sertifikashonnan internashonal ku ta laga transparentemente mirá e tipo di organisashon ku kual bo ta traha ora bo ta bai ora bo ta rekerí, ora bo ta hasi uso di e servisionan di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, ku ademas ku un filosofia di servisio ta duna bo un servisio fleksibel, un servisio rápido i te den bo kas, si esei ta loke bo ta deseá. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Bini Supermarket, Dòkter Scope a menshoná na diferente okashon e aspekto di alimentashon. I pa un bon alimentashon bo ta rekerí di produktonan fresku, di produktonan espesialmente fruta i berdura, produktonan di tera. I den esei nos ta kampion i bon surtí, paso Bon Bini Supermarket tin bo salú semper presente. Nos tin un variedat inmenso tambe riba nos departamento di karniseria, piskaderia, di produktonan fresku, bunita i na bon preis. Ademas di esei nos panaderia grandi den calidad y servicio. By the way un saludo na tur nos amigonan allá den e panaderia di Bon Bini y nos saludo afectuoso di semper y deseonan pa sigui sirbi cu e mesun cariño di semper pasobra Bon Bini tanto den su panaderia, den su restaurant, den e supermarket tur Bon Bini ta bo cas. Bon Bini ta bo cas. Si señor. Na nomber di Sambil, Sambil ku e preparashon di e plan pa Dia di Tata i tur loke tin di aber ku e siman di Tata, pasobra nos ta hasi un siman kompleto. Kòrda ku nos tin aktividatnan tur dia pa henter famia i nos tin un programashon spesial pa e temporada di futbòl pa kual nos ta kombidá bo, nos ta invitá bo pa bin disfrutá di kada partido ku e emoshon i e ambiente dushi den Sambil hopi mas ku un sentro komersial. I na nomber tambe di Curinde, Curinde preparando su conferencia sumamente importante, un conferencia cu ta bay marca historia di e Asociacion Internacional di Zona Franca, caminda tur esnan cu tin di haber cu e negoshi di Free Zone rond mundo ta bay reuni na Corsou pa asina discuti, intercambia y propone ideanan nobo pa e actividad di Zona Franca cu ta un di e pilanan di nos economia. Cu rinde, dunando semper sosten na nos desaroyo economico. Nos ta bek nan cu mas di nos programa conversando cu Dòkter Scope riba e aspecto di prostat. E e ta un tabu ke tu bai y nos ta purbando a traves di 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 e grupo ku ta representá e organisashon di Distinguished Gentleman Ride, ku ta un organisashon mundial i ku ta organisá un evento pa asina konsientisá tur hende, no solamente koredornan di motosaikel, pero atraves di nan vehíkulo krea eventonan ku ta trese e mensahe na diferente huki kaminda e mensahe regularmente ta yega pero no ta wòrdu konsumí. Hendenan no ta. Nan tin sierto rechaso pa ku e tema aki, un tema tabú. Nos a keda pendiente riba e aspekto di limpia e kanalnan, limpia e prostat. Promé òf despues ku dòkter kaba ke pidi ei dòkter mi ke papia un tiki riba algu ku mi a tende dòkter menshoná ku ta infekshon, e prostatitis. Ku tambe kiko ta produsié, kon tur eseinan ta kosnan importantísimo. Pero laga nos sigui riba e punto di e limpiesa. Sí, e limpiesa di e prostat, manera mi a bisa kaba, ta e kantidat di ejakulashonnan. Anto ya, ora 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 e hòmber yega kas bisa e señora, hey, dòkter bisa mi tin ku ejakulá bintiun bia pa luna, ke mi prepará bo. E kos por bira un konflikto. Pero ya, si e si ta bo ayuda donio, ke mi mester yuda bo tambe pa bo mantené bo mes salú, ke mi tin ku tene kuenta ku esei. Anto. Promé ku mi bai bèk riba e parti di e limpiesa, di e otro forma di limpiesa ku ta e masashi dje prostat, mi ke mi ke kòrda ku nos a bisa aworati ku e parti genétika bo no tin hopi influensha riba dje, pasobra bo a hered'el, bo a bin kuné. Pero tur loke ku si bo tin influensha riba dje pa yuda bo prostat keda un prostat saludabel, esei abo tin ku tuma den bo man. Anto banda di nos a bisa awor e ejakulashonnan, e kantidat di ejakulashonnan ku a wòrdu sientífikamente konstatá na Harvard, bo tin tambe ku bo alimento, bo bo programa di ehersisio, right, bo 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 líkidonan ku bo ta bebe, bo alkohòl, right, e kantidat di alkohòl ku bo ta usa, si bo ta un humadó, right, si bo ta hende ku ta usa droga, tur e kosnan aki por influenshá e salú no solamente di bo prostat, di kualke órgano di bo kurpa, dus di bo prostat tambe. E tema awe ta prostat. Ke meni, lo mi no bai bisa e daño ku nan ta hasi riba bo kurason, e daño ku nan ta hasi riba bo nir, e daño ku nan ta hasi riba bo selebro, no, awe nos ta konsentrá i konsientisá riba prostat. Ke meni, humamentu ta malu pa bo prostat. I ta p'esei bo ta haña ku hende ku ta huma hopi pisá por haña nan ku impotensia hopi yòn. Pasobra e humamentu ta daña funshon di prostat i e ta daña e funshon di e sirkulashon den e e korporanan kavernoso di e penis modo ku e sanger no ta drenta pa e erekshon tuma lugá mas. Anto e prostat tambe ku a wòrdu dañá ta stroba un tiki na esei tambe. Bo a komprendé? Ke mendi bo ta haña ku nan ta pèrdè kantidat di sperma ku nan por saka, pasobra e produkshon di sperma tambe ta bai atras. Bo ta haña ku nan tin difikultat pa prokreá. Tur esun ei bo ta haña e ora. Ke mendi humamentu no tin nada bon di menshoná riba dje pa ningun órgano di bo kurpa ku ta solamente bo sistema nervioso ku ta ku ta bira adikto na dje, den nikotina, for de rèst. Nada. Ke meni pa bo prostat tambe limita esei. Uso di alcohol di mas, abuso di alcohol tambe ta daña cualke organo den bo curpa, right? Y vooral bo higra ta un hopi sensibel p'e, right? Tene cuenta ke esei bo prostat tambe ta sufri bou di dje. Si bo ta usa droga, eh, droganan ku bo ta bai bou di influencia di dje, tambe ta ta influencia. Kor bo tin hasta remedi ku bo ta haña por por escrito di recept ku tambe por tin su side effect riba bo órganonan. Ta p'esei ta importante pa bo sa side effectnan di bo remedionan i dòkter por splika bo nan na na momento ku e preskribí bo nan, bo por puntra el esei semper. Anto bo tin naturalmente bo alimento. Nos ta papia akinan di superfood. Ora bo ta kome superfood, kual ta nifiká ku bo ta kome tiki na karbohidrato, bo ta kome solamente e vètnan no saturá, ku ta e vètnan saludabel, ku bo ta haña mas tantu den produktonan di tera i den piská, i no den karni di animal, ni tampoko un hopi den galiña, pero mas den tera i piská bo ta haña e e vètnan saludabel. E kombinashon di proteina i vètnan saludabel ta e superfood djawendia. Komementu di nechi, komementu di semianan, manera simia di jonjolí, simia di di zonnebloempitten, simia di pampuna. Right? Simia di chia. Tur esakinan ta simianan masha saludabel pa henter bo kurpa plus pa bo prostat tambe. Bo ta bo tin ku kòrda tambe riba awakati ku tin vètnan no saturá den dje na abundansia. Bo tin ku kòrda riba webu. Tin un diskushon si webu su dòl tin muchu kolesteròl. No. Webu ta un produkto alimentisio ku no tin demasiado vètnan malu den dje. E tin e tin mas tantu di e vètnan no saturá. Yògert, foral si ta un yògert griego, tambe ta un produkto ku bo por kome ku regularidat pa yuda drecha bo kolesteròl, alabes sòru pa bo órganonan, bo sirkulashon keda stabil, bo próstata tambe. Ke mende esakinan ta e superfood ku bo tin ku alimentá bo mes kuné pa bo por mantené bo prostat saludabel. Na final mi a bisa kòrda bebe hopi pasobra bo tin ku detox. Kada kambio di selula, kada partishon di selula por trese daño kuné, por trese radikal kuné, por mantené radikal ora di produktonan ku a drenta, anto bo tin ku sak'é bèk. Awa di koko ta un tremendo pa yuda bo kuné. Awa mes di Aqualectra na Kòrsou ku nos tin bon awa tambe ta bon pa bo hasié. Bo por skohe pa bebe awa di. ku a wòrdu filtrá, bo por skohe pa bebe awa ku pH haltu, tur esnan bo por hasi pa bo por yega na un bon filtrashon di tur bo órganonan i tambe bo prostata seka. Ki meni sumamente importante. E programa di ehersisio, nan ta puntra mi semper kuantu hende mester move. M'a bisa hoy kaba grupo mester ta un moveshon natural. Sí. I no un moveshon kaminda bo tin un kansa bo kurpa, Lenga etcetera. fu, tur Lenga lorá fu. na plastic. No, exactamente, no. Un moveshon trankil pero sufisiente. Bo mester por move entre tres pa tres ora i mei pa siman. 180 pa 210 minüt pa siman. Mínimo. Ok. Mínimo. Pero dependé ku ki meta bo ta hasié. Si bo ta hasié ku e meta pasobra bo tin un preshon i bo mester di hopi sirkulashon, pero bo ta partiel den porshonnan chikitu. Bo ta bisa, Mi kana seis bia 30 minüt pa mi yega mi 180 ku ta mínimo, en bes di bo bisa mi ta bai dos bia un ora òf dos bia un ora i mei. No. Mas frekuente, mas mihó pa bo sirkulashon. Si bo ta hasiel siendo ku bo no tin niun malesa, bo no tin suku, bo no tin preshon, bo no tin kolesteròl haltu, bo no tin asma, nada dje konai, bo por kana e manera bo ke. Bo ta kana un ora awe, un ora i mei mañan, mei ora despues. Bo ta hasié na bo gusto, basta bo yena bo 180 pa 210 minüt pa siman i mester tin regularidat. E no por ta si bo ta bisa mi ta hasié un luna si, kaba dos luna mi ta tuma un pousa. No, e mester tin un regularidat pa e por limpia tur bo órganonan, limpia tur e radikalnan ta den bo kurpa, saka nan via sodó, via di orinamentu, via di afmentu. Modo ku bo ta hasi un limpiesa di bo kurpa ku esei tambe, pues pa bo próstata tambe. Ta ben importantísimo pa bo komprondé e link entre bo alimento, bo líkido, bo hidratrashon i bo moveshonnan ku e salú di bo próstata. Great. E ta algo ku ta reuní den e tres puntonan ei. Kòrda semper e tres puntonan ku dòkter a kaba di bisa. E tres puntonan ei ta klave pa nos por koperá den e salú di nos prostat. Dòkter, mi kier a puntra bo, pasobra ora ei ku dòkter a menshoná kome hopi webu. Nos a lanta ku e e kostumber ku webu ta kolesteròl, no kome hopi webu. Mi mama si tabata duna mi un webu mainta, anochi mi no ta tin mag, pasobra ta un pa dia òf ta dos pa dia maksimal. Otro kos ku awor mi a mira, si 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 mi ta subi internet den kualkier di e rednan sosial ei, tur hende ta eksperto den trahamento di chicharon. Awor te hasta tin un dòkter, supuesto dòkter, mi no sa si ta dòkter si òf no, ku ta manda tur hende kome chicharon bai gol den mai tur e otro kosnan. Awor, ke ke di bèrdat tin den e kos aki? Bon, chicharon depende, mi konosé diferente chicharon, ami mes no ta kome. So mi ta un pescetariano, pisca so mi ta come, pero un chicharron por ta di porco, e por ta di galiña, so ta e vet. No, pero nan ta referi na esun di porco. Cu, di porco, si. Si, chicharron di porco. porco, si. O di masha hopi receta, tur hende ta duna bo, anto nan ta pasa un cuchu, e ta keda crocante, bo tin cu haciel asina, bo tin cu haciel, e ta great, e ta dushi, pero e ta berdad cu, cu e no ta dañino, mane, paso, na mi cas nos ta come porco dos bia pa luna, un cosa asina. Tradishon di nos grandinan, no? Pero. Sí. Bon, den e sentido aki mi ta bay bira hopi personal pasobra ami tin sigur un trinta i piko aña sin come porco. Sí. Meskos mi tin binti piko aña sin come carni, anto mi tin dies piko aña sin come galiña. Right? Ke men di carni porco semper a hasi mi daño. Ta p'esei ta esei tabata e prome ku mi a rechasá, ku mi a stòp di comele, ke men di pa mi no tin nada di papia bon over di carni di porco. Men di menos mal. Menos su, su cuero, Sí, anto sí, sí, ale sí, sí. chicharron. Tiempo mi ta come, mi ta gust'é. Sí, Mi tin ku ta, sí, sí, con, sí, mi sí, mester sí, ta sí. honesto, meskos bo ta, mi tabata honesto, mi mes, mi tabata gust'é. Sí. Pasobra kòrda bon, e vèt di e porko ta e vèt ku ta duna mas sabor. Sí, Ta p'esei un sí, sí. pork chop, Sí, un sí, sí, spare sí, ribs, sí, etcétera. sí, sí. P'e nan bo ta mira kon nan ta come te nan ta chupa Korekto, dede. korekto. Pero ta pasobra e vèt ta duna e sabor na e kuminda. Pero e vètnan no ta e vètnan no saturá. A manera mi a splika kaba, bo vètnan no saturá no ta bin di animal, e por bin di e animal di piská, ku ta tuna, makreel, sardinchi. Sardinchi ta un superfood. Pero awor ki nos no ta kome hopi mas manera ántes. El a bira muchu karu. El a bira karu. Ya? Anto ku tuna, ke mende tuna, makreel, salmou. Salmou tambe ta un superfood. Pero nos tin ku wak bon ta di unda e salmou ta bini, so e por tin e por tin zware metalnan den dje, eh, ku tambe op de long run por hasi nos daño. Ami stima un salmou. E salmou di mas dushi ku mi a kome den mi bida ta un regalo di un defuntu kompadre di mi ku a bin ku den fei Alaska pa mi. Den su kaha vacuum paketá. Pero e tabata pre-cooked, ora mi a saké hink'é den fòrnu, uh, mi tabata mi so na kas. Bo por imaginá bo kon mi a disfrutá e salmon ei, ku nunka mas mi a lubidá e sabor ei. Ke men di, e parti di chicharon ami ta deskart'é komo algu saludabel, e por ta dushi, e por ta great, i si nan kome e kos ei so, ya, nan no ta bai tin e e vètnan saludabel den nan kurpa. Nan por pèrdè peso si por ta, pasobra nan no ta bezig ta kome otro kos. Nan no ta bes ta come carbohidrato, bo come ne, por ta esey ta e meta cu nan ta usele como un temporada, pero e no ta esun di mas saludabel pa ami. Mi ta mi ta haci e pregunta y mi ta aprecia cu cu dokter a papia abiertamente pasobra ami no ta esun cu ta bay bisa bosnan come porco of no come porco. Mi ta puntra un cientifico pa e bisa su punto de vista. El a el a el a bis'é cu su toke personal, respetabel tambe, pero loke mi ke menta cu como kiera ku awo tin tantu oferta riba e rednan sosial di di ku kome chicharon ta saludabel, ami semper a siña ku tur kos den ekseso ta malu. Te hasta awa den ekseso ta tur loke ta ma ekseso ta pasa e palabra ekseso ta malu. Anto tin hende ku ta abusá tin bia. Anto si nan ta mira un supuesto dòkter riba internet ku ta hasiendo propaganda rònt mundu ku bo mester kome chichi e ta kome chicharon di riba kamera i ta chòria tur fèt ku tur e no e kos aki ta dushi e kos aki ta saludabel pasobra tin kiko no sé ke por ta masha bon pero konsultá bo dòkter simplemente no hasi di mas por ta un chicharon de bes en kuando no ta malu pero no abusá pasobra e tip esei ta loke nos ta yama oyendia influencers tin influencers riba rednan sosial pero no no tur e influencer ta un bon influencer anto bo tin ku paga tinu bon kiko bo ta hasi ku bo salú pa sigui tur e kosnan ku tin riba internet dòkter pa nos konkluí e parti di e e e infekshon di prostat. Sí, infekshon di prostat ta nifiká ku a bin un un bakteria òf un vírus òf un un parasit a yega na e prostat i a kousa un infekshon. Mayoria bia ora bo a yele agudamente ta un bakteria, ora bo a yele krónikamente ta mas un inflamashon, ya, un hiri, bisa un iritashon den e prostat. Pero si bo a yele agudo diripiente ku doló, doló ta pará riba e e e plano primio primordial, pasobra ta na bo hopi doló, anto bo por haña tambe un un líkido ta sali for di di dje ta bin afó, anto hopi bia esei ta pa motibu di un un infekshon transmití seksualmente. Seksualmente. Ya, korekto. Si. Entonces ora den e kaso ei bo tin ku haña un tratamentu ku antibiótiko pa por kombatí esei. Den e parti króniko lo bo tin ku haña remedinan antiinflamatorio pa tempu mas largu pa bo por deshasí di e inflamashon ei. Si. Anto pa bin bèk ora riba e último punto di e prevenshon di e próstata ku ta e masashi di prostat, tambe sientífikamente probá ku meskos bo ta hasi e eyagulashon 21 bia pa luna pa bo tin un bon limpiesa regular di bo próstata, bo por usa tambe un masashi di prostat. Den masashi di prostat nos tin ku kòrda nos a splika e anatomia ku e prostat ta nèt bou dje blas, over di e kanal di urina ku ta bai na e penis, kaminda nos por yega ta e parti patras. Dus via di e anus bo ta drenta na e tripa. Naturalmente, si hende ta bai hasi un masashi, e ta hasi un limpiesa promé di su tripa dor di usa un dje flushnan ku nan sa usa pa pa bai af, pero tambe por usa gewoon awa ku un tiki habon òf awa di kòfi e por usa pa hasi e limpiesa. Bisti un hanskuna, anto kaba ta bai patras, anto e ta pusha e parti patras di e prostat dies durante dies sekonde. Tuma un pausa, bolbe hasié atrobe durante dies sekondo, anto e pas'é un tres pa sinku bia. E ora el a duna su parti patras un masashi ku ta sufisiente pa yuda e lubrikante pa move i no keda pará un kaminda pa kousa problema. E parti abou, nèt bou di e kanal di e orina, bo nos no por yega ku nos man. Pero nos por bai den e área ku tin nèt meimei di e parti di e anus i e parti di e testíkulonan ku nos yama e perineo, e área ei ta kai nèt na altura di dje. Dus si bo tin un mashin ku bo por kumpra spesial pa masashi di próstata, ku bo ta buta e mashin na manera un fibrator e ta, anto bo ta laga e trel tambe un par di sekònde òf un par di minüt pa e por duna un vibrashon di distansha dor di bo kuero etcetera na e parti abou di e próstata ku einan tambe limpiesa ta tuma lugá. E di tres forma ta bo ta bai na e parti dilanti. un tiki ariba dilanti ku ta nèt tras di bo wesu akinan di bo bèken, bo bo wesu di bo pubis, bo área púbiko, einan e wesu ei bo ta ponele, bo trel e mashin einan, anto e ta trel e parti dilanti. So bo ta hasi un limpiesa di e lubrikante ku por ta pegá di bo prostat. Kuantu bo ta hasiele? Den término di un luna bo ta hasié dies pa binti minüt total. Bo ta hasié den parti asina, pero bo sa ku bo a hasi un limpiesa. Anto, e hende hòmber por laga su esposa yud'é ku e masashi via di e anus, right? Òf asta ku e mashin tambe na otro partinan. E parti di anus, anto e nan mi ta bisa, e nan bo tin ku kibra ku e tabú. E ta bo pareha, e ta bo esposa, e por yuda bo tòg, ta bo ayudadó e ta. E tin yuda bo. Ke men di laga e bisti su hanskun, e por bai patras, anto e ta hasiel e pa bo. Anto kere mi ku e masashi ei por duna satisfakshon tambe seksualmente. Si hasiel durante di relashon seksual a proba ku bo ta bai haña un orgasmo di un tiki ekstase elevá. Ya, ke meni e tin un ventaha tambe den dje den e sentido ei si ta algo ku bo ta gusta tambe. Ya. Wèl, splikashonnan proveniente di un di un dòkter, di un sientífiko ku sa presis loke realmente ta kumbení kada persona pa traha su mes riba e aspekto di prevenshon. Dòkter, mi kier a yama bo danki pa e tempu dediká na nos programa i un danki tambe spesial na henter e grupo di Distinguished Gentleman's Ride ku a bin ku e inisiativa aki na Kòrsou i ku sigur ya Pa su di dos edicion tabata un exito rotundo y mi ta kere cu e proximo biaha lo bay bira hopi hopi mas grandi proximo aña paso e preparativonan cu ta tumando lugar no solamente pa e ride como tal pero pa e proyecto aki ta uno constante y durante diferente epoca di aña bosnan lo bay tende di e proyecto aki locual ta sumamente positivo. Un danki especial na Dòkter Scope pa su bishita y pa su Comparti su conocimentonan cu nos y un danki na bosan p'e sintonia. Feliz anochi.